Yetmedi. Hani? Yetmedi. Ver. Ay. Geçen sefer gidiyor. Çünkü
dat je nog... Pablandik. Ja, was ik hem jou aan het zeggen, het zeggen. Mama, je bent zo te goed. Ja, dat is het. Dat is nog wat, dan is nog een wat. Waar gaat er wel naar verder?
sen sokar bir şey. Yok. Bak ona kalan ben de kalanım. Güzel bir şey. Hemen de bir tatlını odak mı sen? Görmene en iyisi. Şirin iyisi. Kan da son. Kan da son. Zaten kuru. Böyle. Zaten böyle. Böyle. Bırak.
بازی کن. دست خیلی بازی شدی. برو بیو. بشیر بشیر. شده چه سیب میکن. آره در فیلم بشیر سیکن نیت دار پشت.
hazırla. Yeah.
Bu ne?
Kesi.
Yeah, I'm gonna go.
قاشق آزاد است. Yeah, I need.
بیا بیا Ah!
треба пройтися. Saat bir saçaran yani. Thank you.
آزادا کتونه نی؟ کتونه دیابا رامه تازه که تولی آردم یه گلده هایی مهمی فی جره یکی از صبح اجازه میدیم بیا میره بازگر نمیشورم جان آرون ها یه مقدار دست نه اینجا بسیم بیا بیدر ها دیگه یه ساعت یه ساعت اون شب کار ندارم بزن از یاد باشه بس لیختون احتیاط داریم میوه و یه گوشت سیبیا چه سیبیا آه فلان خدا حافظ.